Nwng thangna jaga tai thang maliya. Nwng sogwi jaga hamar tai sogwi manliya. Sogwi da mano. Kanchanpur o thangna hinwi thangma se. Yang company para gana lama twi. Yang tola se nokhor chu Agartala digi kangke. O Kanchanpur o chwngta sokno ba. Boding tongwi chini borok jara CPM khainai rok 25ta bosor sorkaro toninai, aboni swkangbo andolon khainai, chwngno bul pothok porichalona khlainai, chwngno tabuk ses khlai rwkha. Ang obo kok thik thajingo chini ex CM kok samani, chini Ratish babu kok samani, ani no ata Ratish babu, chwng chengra nunglai bo ano boro bai nugo, ang bono boro bai nugo, sudu bai nunglai chwng. Tini bai 18 bosorni swkangni je obostha, ei company para sana thangkhe kuno aswk poriborton kwrwi. Samani ekta poriborton. Abo wngkha mote pisla mankha aswk to. Kubui kok komo. Bastob kok kangkhe tatal kok saya. Phiyaba o lama bai to aswk wngya. Oren je social je chini living, chini je borokni je living standard, oro je quality education mana tongmani abo chwng tangwi maliya. Sorkari porikolpona, sorkari uansukma, sothik bhabe mo company parano, mo Deorijap no, mo Monu no, mo Koromsora no develop khainani bagwi sorkarni sothik porikolpona kwrwi, borokno disa phunuknani sothik bhabe mayani karone ajke chini ei obostha. Omo kok to thik no. Buini jonojati gusini borok talo thangwi mankha. Ar singke tabuk chini nogo twi si kwrwi kaham. Twi kaham nungjanai kwrwi. Nok kaham si kwrwi. Chwng bo jaga tongkha khajani takhurok. Othocho kendro sorkar bohut koti koti taka rang ei Tripura rajyoni sorkar Bamfront ni amolo rohormani tongo. Norok salsa khna khna. Ang tai Ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BKSR ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kare Tipra Motha o phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, CPM yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khukbai khe lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, CPM party no yakarwi Tipra Motha o phainai rokno khabai khukbai khe lamsogo. Lamsogo, lamsogo. District Central Committee adong, hai mane khaja chini ro, chini YTF ni wai Sir Birendra Tripura, District Vice President, hai mane khaja aro chini YTF ni wai. Company Para, 48 Koromsora Assembly Constituency ni bisingo omo last part ekta constituency, oro Tipra Motha ni program o CPM tai BJP ni 11 family ni 40 voters Tipra Motha o join khlaikha. Chini Bubagra ni dreams tai vision je Greater Tipraland no support khlainai, chini existence ni bagwi nai, chini ostitto ni bagwi nai, chini khajani oroni je takhuk tai bukhuk song, etodin borok BJP no hamjagwi tongmani, borok tini Bubagra ni kobokmung no thansa ni mari o tini phaikha. Chwng borokno khabai khukbai tini lamsoka. Borok bo ekui kok dabung simi chwng bai baksa, ekui family ni borok hai khe chwng chini existence bagwi nai Greater Tipraland ni choba o borok bo haino ongshogrohon khlainai, choba o borok samil wngnai. Mo Greater Tipraland manya hwnkhe chini Tiprasa ni future kwrwi, obo borok realize khlai mankha. Aboni bagwi tabuk jorao jara chini kwbangma bothao tabuk tongkho, Greater Tipraland o concept o phaiyako, Bubagrani kobongmungo phaiyako, Bubagrani je kobongmungno jotono respond rwui nai BJP, Jonojati Mukti Morcha phano hwndi, nini Gonomukti Porishod phano hwndi, CPM phano hwndi, Congress phano hwndi, IPFT phano hwndi, je Bubagra one last fight, chini borokni bagwi thansani bagwi je slogan rwmani, oro jotono phainani bagwi nai, Bubagrani wngwi nai, ang tini o sobani bisingtwi, o pandani bisingtwi ang kobogo. Hambai. Tabuk phano chini bororok kwrwng kwrwng jagao phaiya kurok tongo, o borokno tamo sana? Borokni thani obono chini kobomung. Bubagrani khorang kwtwi bai kobokjago. Chini thansa, chini borokni baruki halam, 19ta jonojati gusthino existence bagwi nai, ostitwni bagwi nai, chini thangchungo chwng thangwi tongnani bagwi nai, je kobongmungno jotono phainai Bubagra bai bini yak romwi nai, chini chobano teibo strengthen khainani, chobano teibo kwplai khainani, kwrak khlainani, oro phainani bagwi chwng kobogo.